D yiwet n tmeɣra tameqqrant i d-yellan ass n lǧemɛa, ass amenzu n waggur n magu, i taddart n At Xir, i tɣiwant n At Xlili, ddayra n Meqleɛ, di lwilaya n Tizi Wezzu, ilmend umulli wis 34 n tefsut Imaziɣen. D imyaten inebgiwen d tnebgiwin i d-yerzan di tudrin i d-izzin akken ad d-ḥeḍren ar tama imezdaɣ n At Xir tameɣra-agi i d-thegga tiddukla Iselqem n Tlaɣt n At Xir s lemɛawna n usqamu n taddart. Tameɣra-agi tella-d diɣen s wudem n tejmilt i unaẓur Tidaf Mbarek, i yettwassnen s leqdic-ines d terbaɛt Iḍebbalen i yewwḍen leɛfu Rebbi aseggas-aya. Tameɣra-agi d tin i d-ḥeḍren diɣen i sin inaẓuren yettwassnen s waṭas i tmurt n Leqbayel, wigini d Yasmina akked d Zedek Mulud. Tameɣra i d-yellan diɣen icebbḥen-tt-id warraw n taddart d wid d-iqerben am la chorale n At Xir, Masin Nayt Ɛli, Idir Sennan, Ṭebbaḥ Xlifa d wiyaḍ nniḍen. Taddart n At Xir tettwassen s tadamsa-ines i yebnan ɣef ṣṣenɛa ufexxar. Nesteqsa-d kra imezdaɣ i d-nemlal ɣef wanda yewweḍ leqdic-agi-ni, ad nsel i yiwen deg-sen. Taddart n At Xir tesɛa azal n 3000, 4000 imezdaɣ. Tezga-d di la commune At Xlili, la daïra n Meqleɛ. Am akken tettwassen taddart n At Xir ɣef ufexxar, talaɣt. Di zzman aqdim txeddem afexxar-agi-ni. Alors, am akken imezdaɣ-ines, azal n 70% ttɛicin di ufexxar-agi. Zemreɣ ad k-d-iniɣ qqimen 30%, ahat d wid yettɛicin di lɣerba, neɣ yettɛicin di Lezzayer. Alors, si zzman aqdim nufa-d afexxar-agi, fell-as i nettɛici ar ass-a. Alors, taddart n At Xir, am akken i k-d-nniɣ, tesɛa le comité de village, tqeddec mliḥ, mliḥ, tettɛawan-aɣ. Nesɛa nekkni l'association culturelle, isem-is l'association culturelle n taddart n At Xir. Alors, nxeddem déjà une semaine culturelle, ça fait longtemps. Aql-aɣ ad nettheggi, nessewjad ad s-nɛawed, nxeddem taɛacurin. 3 jours, soi-disant nxeddem l'exposition, nxeddem ṭṭbel, d lmaḍin da, ṣṣura ṛṛeḥma, Dda Mbarek, ad fell-as yeɛfu Rebbi, Tidaf Mbarek yemmut aseggas-agi. Deg wasmi d-cfiɣ ad nett-i-yekkaten, qqaren-as Mbarek Axlili. Yemmut, ad fell-as yeɛfu Rebbi, ṣṣura ṛṛeḥma, ṛṛeḥma. Ça fait longtemps netta fi xeddmeɣ tameɣra-agi-ni. Nxeddem diɣen lewziɛa, timecreḍt. Nxeddem lewziɛa timecreḍt, nettkutizi-d, nxeddem ssadaqa, nettaɣ-d tmanya, 10 ijmiyen, di maḍan nxeddem ass-a timecreḍt, azekka ad tt-id-imar taɛacurt. Tdukulem, c'est l'occasion ad d-temlilem, ad Exactement, nxeddem ass-a timecreḍt, azekka-nni da ad tkumaṣi 3 ayyam neɣ 4 ayyam. Nxeddem les occasions nniḍen, matalan, Ini-d kan, afexxar-agi-ni. Est-ce que, amek i txeddmem tura? C'est des coopératives, neɣ txeddmem-t kul yiwen ixeddem kan weḥd-s, teznuzuyem akka am zik, neɣ amek? Yelha usteqsi-agi-ni. Taddart n At Xir, cak yiwen yesɛa leɛtab qbel. Yesɛa leɛtab d ameqqran, mačči mi ula t-ixdem. Tameṭṭut ad teɛteb, axxam ad yames, win t-ixeddmen ad yeɛteb, parce que talaɣt-agi nettawi-tt-id di lɣaba. Di lexla, nettawi-tt-id, tesɛa leɛtab d ameqqran. Alors nxeddem-it, win yesɛan takeṛṛust, yettawi-tt ɣer Lberj, ar Iɛekkuren, ar Sṭif. Win ur nesɛi ara, ttruḥun d Waɛraben. Berj Buɛrariǧ, neznuzuy. Nemxallaf, wa xeddem tisebbayin, wa ticculin, wa d afexxar. Alors, am akka i tenniḍ, zeɛma ur nesɛi ara, imezdaɣ n taddart n At Xir ur sɛin ara l'assurance zeɛma. Ḥsub ad txedmeḍ am tmeṭṭut-ik neɣ ad tessureḍ iman-ik, akken ad tesɛuḍ la retraite ar zdat. Nxeddem, ad teznuzuḍ akka i tudrin, ad teznuzuḍ akka i, Donc, kan akken, comme am l'informel akken teqqareḍ. Exactement. Llan igad yesɛan ibercen, ttaɣen-d afexxar, ad xedmen le registre de commerce. D acu-agi d problème. Mennaɣ yukan taddart n At Xir, akk imezdaɣ yellan deg-s, tilawin ixeddmen afexxar, mi tewweḍ 60 sna ad tesɛu la retraite. Xaṭer tura yiwen ɛetbent, irgazen ɛetben. Mbeɛd 60 sna fsawen, wa k-iḍmen. S tmeɣra-agi tameqqrant i iɛeddan gar atmaten d lǧiran, taddart n At Xir mačči kan terra lwelha ar ɣur-s, imi tessaweḍ diɣenni ad tessali ccan i umulli wis 34 n tefsut Imaziɣen, akken ad d-ittili di lferḥ mebla ccedda, akken yezmer ad d-yeḍru neɣ yeḍra-d anda nniḍen. Ad nuɣal s ttfaṣil ɣef tmeɣra-agi akked tudert di taddart n At Xir di tedwilt Tamurt deg Isallen n wass n ssebt i d-iteddun. Tizi Wezzu, Belqasmi Muḥend Saɛid, Berbère Télévision.